Hola, ¿qué tal, Xboxeros, Xboxeras? Bienvenidos un día más a mi canal y bienvenidos de nuevo, en esta ocasión, a Hello Neighbor Acto 3. Como dije, os iba a traer los actos poco a poco, os iba a traer el juego por actos y hoy toca el acto 3. Me lo pasé, o sea, la verdad es que la partida, no voy a decir nada, pero la partida salió súper bien. O sea, quiero que la veáis, que la disfrutéis y sobre todo que me deis mucho apoyo, ya que estos días estoy pasando un poco un mal momento, me siento un poco triste y tal, pero aún así he podido grabarlo vuestro acto 3 como prometí y espero que os guste mucho y que disfrutéis de este maravilloso juego tanto como lo traigo yo. Si os gustaría que hiciera un acto 3 pero consiguiendo la escopeta, ya que en este acto, os spoileo, no lo conseguí, si os gustaría que trajera el acto 3 o el juego con haciendo todos los puzzles y tal, pues escribidmelo en comentarios y yo os prometo que lo subo. Dicho esto, si este juego tiene mucho apoyo, traeré jueguitos, más jueguitos por aquí para que vosotros sigáis disfrutando como yo disfruto. No me voy a enrollar más, ya que el vídeo es bastante largo. Así que bueno, eso, dadle like, suscribiros y nos vemos en el siguiente vídeo. Let's go.